Дзиуаты хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдонӕй сӕ иу у Суадӕтты хъӕуы цӕрджытӕн уыд нозыны доны проблемӕ. Уыдон бахатыдысты Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй доны тыххӕй цы зындзинад ӕвзарынц, уый сын скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Цӕрджытӕ фылдӕр пайда кодтой ласгӕ донӕй. Крантӕй-иу сӕм дон цъус рӕстӕг рацыд ӕмӕ та-иу уайтагъд ӕрлӕууыд. Коллективный заявление ныффыстой. Сӕ дон ис полфонджы азы размӕ арӕзт ӕрцыди. Махӕн дӕр нӕ бон цӕмӕй уал абон адӕм ма тыхсой, афтӕ уал цӕй рауагътам, сарӕзтам. Администрацийы сӕргълӕууӕг Алан Тамазовичмӕ бахатыдыстӕм, цӕмӕй нын дон рауадзой суадӕттӕм. Уый тыххӕй мӕ адӕм архайынц ласгӕ дӕттӕй, донджынӕй. Мӕ нӕ Хуыцауы фӕрцы техникӕ ӕркодтам, цӕмӕй дон рауадзой хъӕуӕн, сӕ хъӕуон куыстытӕ бакӕной ласгӕ донӕй тынг зын. Раздӕр дӕр сӕм кодтам ласгӕ машинӕйыл. Знауырӕй-иу дон раластой ӕмӕ-иу афтӕмӕй сӕ халсартӕ поливать кодтой. Хъӕуы ацы донӕй, ацы тӕккӕ уӕллаг сыхы пайда кӕнынц фонджӕй, иннӕрдыги форсдарджы пайда кӕнынц дыууӕ хӕдзары. Фӕлӕ дзы дачниктӕ дӕр бирӕ ирсӕуынц, сӕхицӕн пъамидуртӕ ныссадзынц, мӕ сӕ дон алыхатт дӕр хъӕуы. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ сӕм нуазыны дон арӕзт ӕрцыд 4 азы размӕ. Фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ доны хӕтӕлтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт не рцыдысты. Цы доны хӕтӕлтӕ ныппӕрстой, уыдон нормӕтӕн дзуапп нӕ дӕттой. Хӕтӕлтӕй сӕ иуӕй дон хъуызыд, стӕй ма-иу йӕ мидӕг ныццӕмысты алыхуызон бырӕттӕ дӕр. Ныр дӕр дзы сластой дӕргъвӕтин рӕстӕг дзы цы кӕрдӕджытӕ ныттымбыл сты, уыдон. Нуазыны дон дӕр сӕм уый аххосӕй нӕ цыд. Ахӕм засарӕны ма уыди дыууӕ азы размӕ. Мӕнӕ нӕ администрацийы хицау Мӕскуы ӕз нограйнӕм системӕ раластам махмӕ, ардӕм махмӕ раласта, стӕй орги вехмармӕ кӕмдӕрты ма ноджы кӕмдӕрты. Хауи фӕрсы ма ноджы сарӕзтам иу азы, иу сӕрды сезон ма ноджы. Стӕй цыдыстӕм уым, мӕнӕ Мӕсуры, мӕнӕ ме фсымӕр. Мӕ ракъахтам, райдай кодтам, скалдтам ӕмӕ дыууӕ шлангӕй, иу мит дон кӕм шыдис, уый бынты зӕххӕттӕ мӕ шыдис. Мӕ дон кӕм нӕ шыди, та шлангмӕ уыди иу. Ме стӕй бой кодтам афтӕ. Мӕ хау хау мӕнӕ хайон фӕкуыстам. Та осиазмӕ та мӕнӕ хафтӕр шыдис, мӕнӕ хадӕттӕ. Базаги, ӕххуыс базагис. Ме схайраг уерен рауци, ден гӕнӕн имал далия дариско. Ахӕм шланг ӕз дон озгани кветто. Зӕххы бынӕй дур рауазӕн. Нӕ уым хъом ставд шланг. Мӕнӕн мӕхимӕ шедис уалӕ хъӕды далӕ уортӕ кунко мортау чеда. Шедис мӕ нӕхуыдтӕг, нӕхиорыст. Шланг, труба, чидӕриддӕр уыдысты йӕ дур, стел силофон бамбӕрста. Ам нӕдӕр силофони. Ну просто йед кӕнӕн дӕр мӕнӕ Гиводи могла, купо кани ми алак фени када хеда. Дурджены колтой мӕ дуры сӕрты дурса. Мӕ истей шав шланг. Мӕнӕ дерин балӕгӕрстон. Не рфитты. Ме нозыны донӕн офтӕ кӕд гӕнӕн ёрдӕн нӕ зоны, уӕд архы донӕй нозуни, семӕ цъалай хӕс. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй рывнӕлдтой цӕрджыты проблемӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Дон хъӕумӕ цӕуы, сӕ сӕрмӕ цы хъӕд ис, уырдыгӕй нӕ исӕн къорд бынаты бабӕрӕг кодтой, дон сӕм кӕцӕй цыд, уыцы бынат. Ныридӕгӕн хӕтӕлтӕ сыгъдӕггонд ӕрцыдысты ӕмӕ нуазыны дон парахатӕй цӕуы. Дыууӕ ӕртӕмӕ мидӕг куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой, дыууӕ мӕ битбодаг ӕхсӕвӕ дыууи тахсирахи. Одимога сывӕллонӕн дӕр, фӕттӕккогӕнӕн дӕр. Бирӕтӕ вӕн бойда боуру, нӕхъӕн дыууӕ тасхор, фӕндоккон куы бокӕсӕн бойда, дыууӕ тасхор, мен кӕцын бойда, хосыстия. Йе куы нӕ шыди, йӕ кълотмӕ дӕр ничи ологойдта. Дзӕбӕхтӕ у. Цӕрджытӕм цалдӕр мӕйы дӕргъы дон нӕ цыд, ӕмӕ нӕ донӕй та цӕрӕн нӕй. Хӕсгӕ дон та фаг нӕу нӕдӕр нуазынӕн ӕмӕ нӕдӕр донхӕры донӕн. Ныр цӕрджытӕ райгонд сты, сӕ проблемӕ иуварсгонд кӕй ӕрцыд, уымӕй. Цалдӕр мӕйы нӕм дон нӕ цыди. Куы-иу рацыди, куы-иу ӕрлӕууыди, мӕ тыхстыстӕм мах дӕр кӕм нын дохӕрӕг кӕнинаг уыди, кӕм нын дон нӕ фаг кодта, цыдӕр ма тыхстыстӕм донӕй. Ерын нын дон рацыди, дзӕбӕхӕй сӕры, йӕ сӕрӕзӕгы сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, мӕ иууылдӕр йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ тохӕм дон нӕм кӕй рацыди. Кӕй нын баххуыс кодтат, мӕн кӕй нын балӕггад кодта, уый тыххӕй нын стыр бузныг. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ныфс бавӕрдта, ныр дзы цы доны хӕтӕлтӕ ис, уыдон ивд кӕй ӕрцӕудзысты, нормӕтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕй. Уӕд цӕрджытӕн нуазыны ӕмӕ донхӕры донимӕ проблемӕ никуал уыдзӕн, сӕ ивынмӕ сын рывналдзысты фӕззӕджы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.